kasih Yesus, Kau mengasihiku, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku. Sebab tak ku miliki harta kekayaan yang cukup berarti untuk ku persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku. Ini pinasarap magwar mo yang mengebasa permohonan Tuhan. Isipin ini besar yo permohonan Tuhan na kawakimulan sa religion. Marami baso dalam alas kerohan hal Tuhan na pumuli melodi yang pernah kasus yang pengawal dari Tuhan juga sejujur disangkat ni anak bohong dan yang menemukan nasi dari Tuhan berkuasa itu bagi dia Tuhan yang menandai nasi dari Tuhan seorang dawai yang mendalam berkuasa berkuasa itu bagi dia Tuhan mengenai dalam dua memahami Tuhan pada menandai satu dalam teori tempat menasihati sepuluh atau pada ibu-ibu kasabuyan Tuhan cukup dalam seluruh hal iman yang masuk-masuk di anak bertumbuh dan bersesuaian dalam sebagai usia di Tuhan disangka rohana dulu terlalu bima mereka sudah para terburuk yang terpaham dagu obat salah tahun Nabi kubur kasahun Nabi dan juga sesuatu kasahun pun mulai dalam rumah menuju oh terbuka betul seluruh kami yang meminta saya masuk ke dalam atau taruhan kehadiran Tuhan bagi dia seperti yang besar dan diurus masuk dari Tuhan akan ruang kami asal tengah hari kawan di dalam sunnah seluruh bagi dia Yesus Kristus kalau kami bertanya kami itu dulu Tuhan berikan dan kasih sama amin. Maju. Oke, gantian. Gantian. Oke, perlu tangannya. Oke, gugur aku suara ini udah. Gugur aku ini masih ini. Kasih. Oke, udah. Guru, ditiki pertubuhan anak kota itu kami udah tahun. Ada dan buta rak disontik
Karena nikah udah ala intiki mana ngarani dos ngamuna nama todong. Terus disoma tekan kamu songon pertukuran kota. Mau maju. Sino naturas na. Bawa ka mago. Naturas bawa. Uru mawakili kan di buyang. Bodo. Daw naturas bawa. Tole ho, Mawakili. Naturas Bisa bawa. kata muna mak, kata muna asal mak. Itu Itu tuan. Parburu. Oh, Parburu. Parang Parang ngatop. Para nanen daru. Parburu. Iso dong. Ya. Ano mga pinama? Ano mga? Jadi, lagi mak. Kita mulai udah ta, mutung adong dia musuh peran perbodu si pasat tamu. So makan mati hon udah terus ada hon. Bisa berarti kita mulai. Dohogoan niya na Tuhan Yesus Kristus, dohogoan ito di parbadia. Amen. Alin Tuhan di bata amanami na di banwa bijang, hodo na mga turhon pardongan sa hiteoni, di idahodongan namyon na masakap na marbagas, jalaro na sida manido pasu-pasung, at tong sa ikatak manasida di bagasan asin ni Roham, pasu-pasu jalaramo di manasida marhite-hite pagkaholongin, rajai manasida marhite to di parbadia, asama muka jala marujung di bagasan dami pardongan saripeon nasidai, kanihon ma kaniyang namyon, halani asi dohot holong ni Roham. Amin. Hudul mahamung salutna.
Yesus Kristus tumakai. Amin. Akan ini bata nagabe ucapan di ulang wasniroha na kapakupa di bagasan manuguton parlumobi di Hamungagua dinanay pajongtong pardongan saripeon iha Kristen na hinalomohon ni Rohan di bata ima nakasurat di sada Petrus bidutolo ayat pitubit sunoma didok bisi sangat baik hamuna siga aladoho dona siga dongan panean diasiasi hamuluan asa unang tarabat panyamunan. Hormatilah mereka sebagai teman pewaris dan dari kasih karunia yaitu kehidupan supaya doamu jangan terhalang. Hamunan nakina holongan di bagasan Tuhan di Tuhan Yesus Kristus turpukon ima sipasimot tuaka namardongan sahibe samangulu di bagasan na masih holongan saling menghormati, saling mengerti antara yang satu dengan yang lain di tongah-tongah rumah tangga ini. Mengadongan sahabat siang mulu kakabarat siang panopau ini marasing do panopau ini di Bataan di Jolmai bawa do urubu Jolmai di topan di Bataan tumi urupana tulus ku pangalahona ima pangalahoni di Bataan nama lapana Jolmai mangula ulong na kopan tulomo ni Rohan di Bataan ima di bagasan kolong mamarahehon akka naringgan maradukon dongan na contoh. Di tempat di Bataan parupuani siya rusuk di bawai nomor 8 manampai motor bahwa parupuani adalah bagian dari hidup laki-laki. Jadi mulut aida di Sedamusa 20 itu hidup dan dengan sesada Jolmai 7 ubayan mati ibadah sada buru-buru pangurupi bahen aku. Berarti perempuan itu adalah kawan bukan lawan. Perempuan itu dongan di tengah-tengah di keluarga ini lalu memikiri akan alikot di tengah-tengah di pardongan salibeo. Kalau perbedaannya lalu menghati kasadoni di tengah-tengah di perjalanan di mulut. Anak ini dipaingo si Petrus doa ke perempuan. Asa marparane nalinggan uduk maradokon suamina. Mari kita tunjukkan bahwa perempuan itu adalah bagian dari hidup laki-laki. Hinalomohon ni saluhut halak karumodi na hinalomohon ni roha. Aman itu kan sarihon nang akan report di tengah-tengah ni pardongan sarihon nasida tutiki nanang rok. Suatu damen dohot holong nasiap koi. Asalakas nasida masih haholongan di tengah-tengah ni pardongan sarihon nasida. Asa jupang hademahon dohot hadameo. Lausong nima tukan dungsun ulaun pamas-masuon siang jorong na badiaon. Naik udutan ni kasuhuton para anak marga 5 juta
dohok hasuhuton parboru marga si mamora unaon khabatahon na pinukani opunami na parjoloi parbue ni horong ni rohanami di tonga-tonga ni akka na marhula-hula marboru akka na mardonga sahuta postro hanami Tuhan mian maho di ulau nami di bagasan sadarion marsanga mahangwarmu rodi salileng nililengna amin. Binasa
bata ditahiro hamudon wain naing marbagas alaidang tamala Kristen marbagas songon na sotumada di bata atong tayon hamuma jolo hatani di bata taringot tu pardongan saripeon ni halak Kristen jadi dito pa di bata majol mai tumiru rupana dituriator di bata la homanop pa ibana bawa do boru-boru nasida ditoppa dong ditoppa de batajol ngai di do ibana ma dan dengan sasada bawai pujung ubain ma di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bain akuna alai sian mulana ido pe di hato toppa nai bawa do boru-boru nasida di bain alani ita di konon ni bawa do amana do inana patopoto dirina tuna ni ulina nagabi sadadagin do nasida na duai sadada dua be nasida tung sadadagin do aku ni di Tuhan Yesus gaduk na paulakon na ni ulina iya so alana marmainan na palaku potca do pangalaku do nang nama buat nasirani atau na pinado muni de mata dan jadi sirangon ni jolma sonodo di dok de mata tu bawai hamu akabawa haholongi hamu nama parti hutamuna be songon Kristus nama kaholongi huriai jana nama ngaleho dirina humokopsa unang muruk kamu dok pak nasida ikom marroga hamu mandongan nasida sanga bain hamu nasida songon panean di hamu luan na sura suda dongi songon di dok kata ni debata tu akka boru-boru dioloi akka parukua mabawa nabe songon pangoloina di tuhani ai bawaido uluni pardi hutana songon Kristus uluni huriai ikon motor, orman, toman, mardongan salabohon dohot hademahon nitodi, parange ni boru-borui, imana arga di jolo ni debata, dohot di jolo ni jolma. Atong son akan amar parangehon kata ni debata mahamu, sumalukon para sinirohaun dohot kabasaron, dohot khasere kon niroha mahamu masih pauni-uni yang mahamu dohot masia-sia saluhut riting niroha muluk rimas panonggahion dohot pangicayoni dau mai sian kamu alai digijang ni saluhut nai masih kaholongan mahamu aido rahut-rahut nasundinggan dongi damai nasian di mata imam mangarajai di bagasar rohamuna jala saluhutna binahemuna marhitihata manang pambahedan totong mai marhitihite goar ni Tuhan Yesus asa ibara mangarajai rohamuna dohot ulaumuna atong nunga dibigi hamu kata ni di bata taringo turuhut pardongan saripeoni namanukun maahun wain dumolo di ho ale pangoli si topus erianda si majuta olo doho makka jongjoko di jolo ni debata na upoto saluhut doho di jolo ni dongan na pumu di son na di pangido rohando si Santa Uli Helena si Mamoraon na niririt mon gabe dongan musaripe olo doho makka holongi ibana sian nasa rohan dohot manula hosyan nasa gugo dohot marparangihon parange nabadia rap dohot iba naolo doho mga juaju dohot hagaleon tungsura humurang parangena jalana sotupa paulahomu manang tadi konomu ibana pahima bisirang kamatian kamusugot molo naung sadaro ham mangoloi saluhut dari dogma alusmu namanukun mahau dohok diho aleinang si Santa Uli Helena si Mamora
niriri ni sitopus erianda si majutakon bahen dongan nasarime. Na olo makajong joko di jolo ni debata na upoto saluhut. Do di jolo ni dongan napumu di son. Na di pangidoro hamdo sitopus erianda si majutakon gabe sinodukmu. Olo doho makahulongi ibana sian nasarohan. Dot marpangalahon ture maredopon ibana. Dot marparangihon parangin abadia Papua hala Kriste ko. Jalana sotu pamahidolokko. Manang tadi konomu ibana. Paima disirang hapatiang kamusubot. Mono naung sadaro ham. Manguloi saluhuk nai dokma adusu. Debata doau mabuan hatana tuhamu. Marhite-hite goar ni debata ama anak doktor di parbadia doa umat do nabi nadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma. Amin. Kala diramoti Tuhan debata mahamu disodakot Tuhan debata mabohina Tuhamu cala asi marohana midahamu. Didopat ko Tuhan di batama bohina Tuhamu jala di pasaor hong madamena tutod di munabe. Amin. Ucap kamu sebagai keluarga orang Jakarta dan Rasul. Saya melihat dari dahulu buat sudi itu asli berjata. Maka pertama selamat bahagia dan itu sih semua cendramata saya teman-teman di berjata di pasar itu kamu di son bibir do dan sihon ada di bata do ketika ujian di bangido berjata dan kaliba asa ada di bata dan kamu mau hari yang mau itu asal dia terasa kamu selalu na nabi Muhammad margite selalu berkata nabi itu doh untuk kamu yang dia lima dia pasangan di bata asal margite kamu selalu masuk Muhammad di beberapa saat kemudian mulai saat itu suatu hari lalu pasangan asal rasul itu dunia kasamu dulu hari berkat di tempat kamu berdoa. Sampai atas yang lihat tak, selama dua nemat pun selamat kita. Nomor 120 ayat 7 ayat 3 laus tapasahap mapiliata tuadupan di debata.
Upasahat kami masih nang iniomito kami pelean nami tuho. Sayalo may gaduap na usus di jolong. Pasu-pasu may jara moti. Asa huparasya kami peleanon. Pati pulhon karajong mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordin. Asalam utadahani godang iniomito kami. Asalam gigirhani madok mauliado tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rasumo bago mahita di taniyang alea manami. Alea manami dari bergabija. Saat di bergalia mawan. Saya maharajon. Sesat manomon roham di bergabija. Somana di bergabija. Sesat dosa nami somon karisa nami. Di dosa di doa nama dosa nami. Unang hari dunia kebangunan. Pada mahani siap palado. Ay oro na una araja. Doa kagugo. Roya sakakor salilim nililin na. Amen. Asinirohan itu kata Yesus Kristus. Dohot holong siya debata ama. Dohot parsaora siya todi parbadi ama. Nama dongani hamu saluhut na amen. Oras madihita saluhutna. Sarap mahita. Buku dalam nabi. Pasamangan di dalam buat minum ais.
Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia